Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa kembali ya di channel kami. Pertama-tama kami ucapkan terima kasih kepada Anda semua telah menonton video kali ini, dan semoga yang menonton video kali ini diberi kesehatan dan kemurahan rezeki tentunya. Baiklah, di video kali ini kami kembali hadir ya untuk Anda semua, dan di sini seperti biasa kami akan berbagi informasi tentang seputar kesehatan alami. Sebelum lanjut, bagi Anda yang hadir di sini yang belum tekan tombol subscribe, silahkan tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan aktifkan loncengnya juga agar Anda tidak ketinggalan video terbaru dari channel kami. Nah, di video kali ini kami akan berbagi tentang bagaimana cara mengobati batuk cukup dengan menggunakan bahan yang alami, yaitu daun jeruk purut dan juga air panas ya. Nah, sebenarnya banyak sekali obat alami untuk menyembuhkan batuk ya. Nah, kalian bisa membelinya di apotek ataupun di toko-toko terdekat ya. Tetapi di sini saya akan berbagi informasi bagaimana cara mengobati batuk cukup dengan menggunakan bahan alami, yaitu bahan yang sudah saya siapkan ini. Nah, daun jeruk purut ini kaya akan vitamin C ya di dalamnya yang dapat mengurangi batuk pada diri kalian ya. Nah, caranya juga sangat mudah. Kalian cukup siapkan daun jeruk purut beberapa lembar saja ya. Nah, daun jeruk purut ini biasanya digunakan sebagai penambah cita rasa pada masakannya, tetapi di sini saya akan membuat ramuan dari daun jeruk purut ini untuk mengurangi batuk. Nah, kalian cukup ambil sekitar 3 hingga 5 lembar dari daun ini, lalu kalian cuci bersih ya. Nah, ini saya sudah mencuci bersih daun jeruknya tadi. Nah, kalian bisa menyobek-nyobeknya terlebih dahulu seperti ini, lalu kalian seduh pada air panas yang sudah kalian siapkan ya. Nah, setelah itu kalian tambahkan 1 hingga 2 sendok madu ya. Kalian bisa menggunakan madu asli atau madu saset yang 100% madu, bukan yang rasa-rasa ya. Lalu kalian aduk hingga madunya larut dan kalian diamkan selama kurang lebih 5 hingga 10 menit atau hingga airnya menjadi hangat ya, karena ini airnya panas sekali. Nah, kalian bisa mengkonsumsi seduhan daun jeruk nipis dan madu ini secara rutin, minimal satu kali dalam sehari atau 2 kali dalam sehari setelah sarapan dan juga sebelum tidur ya. Nah, rasakan efek hangat dan batuk kalian akan cepat reda ya. Nah, mungkin itu saja yang dapat saya bagikan. Semoga video ini bermanfaat dan selamat mencoba cara ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.